Le mec s'est cosplay en Casimir. Donc, voici la barre chocolatée, Wow. grandeur nature. Vous pouvez voir par rapport à ma main, ça fait moins de 25 cm. Donc nous avons écrit Toblerone ici. On a un problème, ça fait 3, 3, 3, 1. Et puis voilà, donc 3, 3, 3, 1. Donc le 1, je propose que ce soit le Messi qui le mange, vu que le Messi est à l'origine de... Et pourquoi pas le fils du Pomelos? Mais c'est un étranger, c'est un hérétique à la base. Et Donc pourquoi voilà. pas celui qui a payé? Parce que c'était sa tournée, donc tant pis, il fera tout le monde. Voici pour le chef des armées, Wow. voici pour le fils hérétique, Merci. et voici pour le Messi. Wow. Le Messi a un gros appétit. Hein. Et oui, eh bien, écoutez... En plus, avec ce Coca-Cola, oh, pas de rejoignez produit, tous Coca-Cola. Regardez Coca-Cola, c'est super. Oh là là.